copot batukku. Copot batukku. Batuk, Mak Bet. Berobat, biar hilang batuknya. Kau tuh berobat, biar hilang latamu. Ih, batuk ibu ini bau kali lah, bahaya ini loh. Ih, kok kalian keluarin aku Nggak betul ini batukku, nggak sembuh-sembuh. Ke apotik lah dulu aku. Ayah, Betty mau beli apa? Mak Betty, coba Mak Betty minum ini. Apa ini, Cek? Hayya, itu obat batuk dari Herbakov, Mak Bet. Obat batuk herbal asli Indonesia, buat bantu meredakan batuk dan melegakan tenggorokan. Memang betul herbal ini, Cek. Hayya, sudah pasti lo, Mak Bet. Karena kandungan dari obat batuk Herbakov itu ada mahkota dewa, daun saga, daun legundi, dan jahe gajah. Yang pasti halal, Mak Bet. Dan cuma Herbakov satu-satunya yang memiliki kandungan mahkota dewa, Mak Bet, yang udah terbukti bisa bantu meredakan radang tenggorokan kita. Enak juga ini obat batuk Herbakov. Hayya, Mak Bet sangat payah lo. Masa Mak Betty baru tahu ada Herbakov obat batuk herbal? Udah terkenal lama lo, Mak Bet. Tapi bikin ngantuk nggak, Cek? Tenang saja, Mak Bet. Jangan khawatir lo. Herbakov ini nggak bikin ngantuk. Mau langsung belanja, masak, kerja, atau melakukan aktivitas apa aja, bisa. Karena nggak pakai ngantuk. Makasih ya, Cek. Tahu aja lah Aceh ini obat batuk yang lagi aku butuhin. Kalau yang sasetan ada, Cek. Ya pasti ada lo, Mak Bet. Jangan khawatir. Ih, maulah aku, Cek. Ambilkan dulu 3 botol Herbakov. Sama yang sasetan 1 kotak ya, Cek. Untuk suamiku, anakku, tetangga-tetangga. Untuk stok juga di rumah, biar gak balik-balik aku. Iya, Mak Bet. Tunggu sebentar ya. Ini, Mak Bet, Herbakovnya. Hayya, Mak Bet, bayar dulu lah. Ancur Owe jualan kayak gini. Udah 4 kali lu orang gak bayar ya. Mak Bet, Owe rugi lah. Hayya.